Video si nayo, subscribe khe khabiya. Khaiya. Khas khaiya. Hello, phung kaham joto viewers rokno. Hingke jotono no tongthok buisoni sal. Tei jotono kaham tongbaidi, kaham tongbaina. Tok mangso chalai twrwi kaham kwrwng khe tonglai baina jotono. Hingke nono belai belai khe hambai ani video no aswk bo tamo hinmano support ri tongmani bagwi. Hingke jara subscribe khaiya khorok subscribe khai ridi kisa support rijabaidi. Hingke norok background no nukkhana decorate khaijak. Hi. Hello. Hello. Hi. Hi. Nwng hi. Hi hindi. Da, da, da. Hi. Hi. Hingke ang tini phaijak ani mwnaini happy birthday to you. Hingke ang tini ani mwnaini achaima salni kaisa chikonsa pandao phaijak. Hingke obo hingke oborok no ani mwnai song. Obo ani mwnai. Haiphano bo birthday girl ya do, birthday girl no phunuknai. Happy birthday tini jatro bo. Ei, phaikre. Obo khe ani mwnai, haiphano ang bono yokyawi bai mano. Obo bo ani, obo khe ani bai, bo khe yokyawi mwnai mano bono. Chwng hwnkha khe yang decorate khlai tonglaio tabuk. Hwnkhe ayang o hwnkha khe panda choli tongo. Panda paimani pore o jaga phainai cake cutting khainai. Sawi maya cake cutting khaimani ang manjagwi tongmano, karon borokno sama khwnamani ekta o se cake cutting khaina pho. Hwnkhe ang to ektani swkangno nokhorna nango, Khumulwngo thangnai. Khumulwngo thangna nangphiro. Khana samung tongmani bagwi. Birthday girl bini hasa. Obo hwnkha khe birthday girl ni bwta. Hai hino. Hai hino bana. Hello. Give me one. Lele. Domose phungla? Domose phungla? Changkolo, changkolo. Ama khe nukjakya hai bo. Iko, iko nukha ta. Hai ta. Birthday girl naila, than naila. Hingke yang khe thalik, phantok, muni bagwi potolok. Hai hinla kaki. Wathamano. Abo khe ani pi, birthday girl ni mama. Obo khe bini mami. Eko mo khe birthday ni bini kaki. O bini mami se. Birthday ni bini kaki. Obo khan toi. Oi kla birthday girl or se. Happy birthday. Abo hwnkha, abo no birthday girl. Bahane juk khai khe bibi maya maya thango. Kam ji khai ma tongo chike balloon pai pai khai. Mane. Samung tangwi busy. Samung tangwi busy wngjak. Tongma tongmani. Oh, sipro. Gai do. Thang re. Bye. Bye. Samung tak samung khai purke kungma khai ma tong gift ma purke bosa ni chathar. Bye ma tong thang re. He? Tongthoka. Tongthokjak. Hingkhe nwng koi bosor kakha? 12. 12. God bless you. Thank you. My sister. God bless you, my sister. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V Y Z. I love you. Happy birthday, my sister. औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। Samung khai phano sukre. हमको क्या मालूम फोन के अंदर कौन है? औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। औरत मतलब? बहुत सुंदर सुंदर लग रहा है ये। क्या बोला? उसको देखो। किसको? किसको? उसको। क्या हुआ? इसको पाम इसको पाम ठांगने से हो गया। Basoni de. Phaya. Ha, phaya no haino acting khai di. मैं महाराजा हूँ। Phaya no haino sai tong di. Ang tamo sana. Je, birthday ni twi sai tong di. Happy birthday to my sister. Iko Maharaja. Subscribe ridi, subscribe ridi, like khaidi. Tam khaina? Comment khaidi. Tei? Comment khaidi, like khaidi, share khaidi. Nwng sade. Ang kun saya. Subscribe khaidi sade. Subscribe khaidi. Tei? Bell icon tigo na. Iko ta bell icon tigo ho. Tei tama. Ai budi sirak si tongo. Ba nagare. Ai pus puya bo budi ba nagare. Ang kun na. Ha? Kun kere iko, iko. Kun kere. Iko balloon se, abo iko abo se video choli tongo. Eh, abo na. Nini mung khe tamo? Ha? Anisha. Ba mo he kok saye. Anisha Debbarma. Au. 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 मेरे पास। Hwnkhe tini belai sad. Amswk tamo sanai tongthokni salo. Ang cake cutting manjagwi manliya, ang thangnani nangwi tongkha. Hwnkhe tabuk thang paisinai chikon sa boni bagwi chocolate paitongmani, chocolate simi ri kwlang sini. Oi, ko than ni bainai phila. Ko dobri kono. Hwnkhe ani presentation, ani abo chikon sa hamari. Thank you. Ri kwlangkha. Ang, oi, ang thangsinai do. Ha? Kusul da? Tata. Tata. Ei, tata. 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 Mo khe birthday girl ni bwta okra berai mang tongo, samung kun phan khlaiya. Ba, na ang khai thaya da ba, ang khai thaya da ba. Bazar ta khani berai tong sene. Ang khai thaya. Nogo samung pailiya. Hwnkhe ang tong maliya, ang thangsinai. Bwskango kisa bo khlai tonglaio borok panda khaimani ang phunuk simi kwlang thangsinai. Hwnkhe tak to ang Khumulwng thangsinai direct no. So, malakha chwla bwrwi jotono chera churu. Ang khai mama ni bini ang kudre sopake norok bai. Mokhe tini mela o next day. Mokha ani mwnai ni face reveal. No, oro video naikhe like, subscribe khaya. Like khaidi, share khaidi, comment khaidi, tabuno. Khai di, khaidi. Subscribe khaidi, tabuno. Khaidi ya. Video sini ayo subscribe khe khabiya. Khaiya. Khas khaiya. Aji ang no samani like, share, subscribe khaya. Abu chat no. Video naya like, share, subscribe khe khaya. Share, share to kuning subscribe khaidi. Like ta khaidi, subscribe khaidi. Like doesn't matter, na? आज का like target है। 1 lakh likes. I know कि तुम लोग कंप्लीट कर लोगे। Hwnkhe sokphaikha chwng mela ni tini. Hwnkhe very, very thank you. Support khai tongmani, subscribe khaidi ani ma amani channel no. Ang support khaidi, birat khaidi. जो लाल कलर का subscribe button है, वो आप भी दबा दो, ठीक है? So मिलते हैं आपको next video में। Till then, take care and bye bye.